mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasi so akhona mayamgi damakta ne haidana full hora story ama puduna laksari wari asili thoksarapa matamda soi kiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu aduga amana wari asi higliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lainana puthoksaba wari nasade wari asi asyangba thokiba warida yumpham oiduna puthoksabani khara semdok sajin tawthoklaga Pare mayam adudi wari asi hongnaba tawjaraklagi ngasi gi wari asi gi maming yumthangnaba babu nungthil gi matamni memsana kadai tana sakrabano ahal gi matam soisilakle hanu thangsida kwachat chatlaga mi gi lai gi thok tori bani hadana chatna tori basi aidi onthona pamja khidre babu gi nupi memsana hairakpani maduda memsa gi masanupa prap tholakle aduga suna swarai as ima baba na sakibado kadai waidano ibungo khangde napa na salibado kadai ta na salibano ai gyameng gamata tade hanu thangsida ne nangi napa do ngangna sanabasu yamna wa khaba ai college ki form fill up tawgadaba paisa khara sulu wat ibani baba do la gawari watai khara sana gya dana isi ngasai da gi baba singai bani adubu baba de sunglak lakti ibungo napa da ngangna runu napa se handa maraktine ngangna saknaba yamna wa bani ima da paisa ga lairadi ima da gyoina pukhrageba ai hayeng kona thangda muk singlakeba as ima sune ngasi gi sengsak chan ngai am talaiti hadana ne napa da gi paisa lauraga seng khara wangi hadana tawbani ngasai da gi halaktri basini as ai dibuko pelabani college asi fajana gyan tana muktang loisingge haidana khanbasi sukya yaroi dawri ibungo napa bula lakpulai hanaringai matam asida babu tamna sanglai babu na sanglakpu uba matamda masa nupana baba bu paisa khara ga laigadro paisa khara kita piuba bunga paisa di karigino baba aise college ke form fill up tawge tawbani exam ya nakslai paisa bu kaya no kasu yambo de da baba lupa lising amaga chani khaktani se paisa khara budi yaurongani agi phikhau sida se sina yaradre baba ho yarani asi hairaga masanu pado adu maksankre aduga memsana mo hairai paisa khara piro aingonda nangna karigi paisa yum sidane paisa thoibase makhoi baba khaktani aidi paisa somata thoksade migi kaino khara kulang laman sigi akeno da chalubado ai gi hana lo pengba yawbirubodo haidi yawbiramba miyo singadogi makhoi gi somu yawrubani aisi paisa somata kana dabanina paisa mata paidi hore numidangi seng sak saningai karigumba mata laiti seng do kokta amani waloge kharani leiraga mu khara yamna walasu yum masida isu paisa nungsa phangna bohona basi maiba khara tek saraga sapasnadi awaigani habasi aidi thajaba ngamde Isanu pasna thabai khanga ma tawraklabadi khara su phagadaba mana thabai khang tawraga nungaina leibaduni ai khudi halgi matam soisilakle se lupa samasna yanaba hotnaroko karino lupa samasna yagadro seng sa khakta sunati thok thum morok ama ngari ngatai su khara leigadaba lei hai samasna yanaba silona aidi handa maragasi lai khuramba khotpa siamata su pak na laktabani na paisa su pak na laite sina yana badum silo asi haram laba matungda memsado adumak thokre babu su mahaki nupina thoktuna sakhibado mahak su haiphet yenghawi ai koina sum lai kha tarakpa aduga yumthangna bada leiriba imung asina nongmogi asum paisa se paikhalakpa ai khoi sibu asumaina sung waduna leiba yagadoribra waduna sum leiraklabadi ai khusu hayamai yumthangna basina nungaina laikhibasi ai su kalaktabadi nati matam kuina sangna mamangdagi wakhalda karigumba ama khallaga isilakpani aigi paisa huranabagi damakta laitin sanabagi mantra khara leibado madu paraga isu mamang thakki matamdagi hauna
ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯧꯉꯩꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯔ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯒꯤꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯇꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯨꯔꯥꯀꯣꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯕꯦꯡꯛꯇꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯥꯏꯍꯣꯡꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯤꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯁꯣꯁꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣꯏꯗ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯔꯇꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯇꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯇꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯔꯇꯟꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯇꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯇꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯇꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯔꯇꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯇꯁꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯁꯥꯎ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ ꯑꯁꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯇꯁꯥꯎ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯇꯁꯥꯎ ꯑꯁꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯐꯠ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯁꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ
Manau nupa Ratana se prap sakre. Ratana sakibu uba matamda Ranina. Inau nupa se wadi wajaraklaba jatni. Magi luhongba se sauna muktang hongdoklaga magi mafam khangna leibado madune aina pami basi. Mafam khangna laikiba pami. Aikoina khara piklingai matamda inau nupa se babana gi khutta pairaga sinarambani. Ayongai mahaki mamitagi pi tahalakanu haidana aingonda yamna kana sinarambani. Inau nupa se mahaki nungai baduni mayamba aina supam libasi. Pare. Ado paisa sing adudi nang puraklabra. Kaino aigi bag ta hapkribadudi lupa la ama natro. O yare si. Pusilaklo. Imungda gyan tana lairasi. Matay manaw animak imungda sangnakre. Aduga somdana numidang wairam yoksilakpa matam maduda Manggola duda babu adu magpamduna lay. Babuna ay nga say silamba po say mayam singado. Sa kinaamata hek pangdida. Sa kinaamata pangdragasu asum ngay duna lay bahay badunay. Asi kalaga babu adum tuminalay. Ngihagtang gimotong da kontong da hawriba uwa mayam singado. Nung sitiyamata sitana pere hay bahorakli. Madu hairpa mata maduda babu mahaki masasi karigumba krakangli. Nokpet tauraga mahakna sum herai. Ay nga say kalamba mayam singado sapsan hek taura ida. Adu eragadi karigumba khara somuk tawpham tho ida. Asi haidana mahak suwakalda khalaga dumak laibani. Ngai haktanggi matungda babu mahakna sum phamduna lairingai matamda mami sami oina thoiboygi yumda kanagumba nupi amagi mitamgumna satlauna sangsingkhibagumna mahak sumamita haiphet uhawi. Ngasay babu na say singkiba ud ado atay karigumba matanati. Kula sida thori yalaga sikiba nupi amagi udni. Asibagi ud ado say singkrabani na yumthang nabasida kaigumba kradi uba horaklabani. Asum na urakpa mata maduda babu mahaki masasi yamna suharahore. Babu na Asi wairagadi aisu aina sanagi khaliba thabak mayam singasi mai pakna sanaba yaredana. Horen dagi di aisu lai giting gyama ama tauraga lairik laisu paraga aisu sanaraba matungda aisu khulaika sida natana makhoigi yumsi masi phawbada aisu khudum chanba ngamgadoribani. Asi hairaga babu mahaksu wakhalda khalli. Karigumba wakhal khara jaja yamna khallaba matam maduda babu mahaki masasi mahaksu imungda dumak sangkre. Asumna babu imungda sangsilak laba matam maduda babu mahaki masada nungsit asaba mahaipeti yairai. Babu na haipet yenglaga nokpet tauraga suna sukhalai. Aigi asa si mayol phajana sumleda. Asi wairagadi aisu thangnaba sidagi paisa makoina paisa paikhalakpasi. Masi aisu lauthoklaga aigi chawkhat thorangda karigumba khara tawda yaroidawri. Phai aisu aigi chawkhatnabagidamagta ngamjaba hotnaba haibaduni. Asi hairaga babu mahaki wakhalda aranba lambida khongdaragi haidana wakhalda jaja ki yamna khankre. Pasigi matungda numidangi matamni. Rani sa insang thongduna dumak lay. Rani na sa insang thongduna layringai matamda mahaksu wari watai khara sanaraga mapuroibaga wari watai kaikeno khara sanaduna laybani. Asumna layringai matam asida Rani khuzam haidoki haidana thokli. Yana khasida hek thokpa matam maduda khuzam haidoki haidana mahaksu khuzam masi haidoklakpa matamdani. Mahaki tung thangba saroga somsida kanagumba misak ama laybagumna masada haiphet phanglai sahumama. Rani na karino da aigi sada sohumama phanglai basi masibu karino haidana mahaki masada yamna hainadraba nuksit ama sitpagum torakle. Rani na nuksit singado hek sitlakpa matam maduda Rani mahaki masasi khangpre khanglabani. Rani na ai suisa se onthona so haina kidreda tauraiba mayam pumnamak singasi masibu tasing na karino ai khalubada isasi yamna samamnari haidana Rani wakhalda khalli.
Asumna khallaga leiringai matamda Rani mahaki tung oirapna kanagumba misak ama fat launa sakibagumna Rani mahaki masada som khara phanglakle. Rani mamai laithoktuna yengloi adubu kanagumba amata leiramde. Rani na laithoktuna hek yengluba matamdasu kanagumba amata hek leiramdabaduda Rani mahaki masase karino haidana swai lawa phaurakle haidana mahaki wakhaldasu zaza ki wakhal yamna khali. Asumna masigi matung aduda Rani mahaki masase tungmang laydana yengdana mahak sodumak sanglai. Tumang laydana yeng changlaaba matam aduda Rani mahaki masase su karigumba amadi tawre khallaga adum changlakpani. Imungda hek changlapa matamda Rani mahaki nupa thoibada sumnairai. Ai sase kaino mi tawre. Hai kaidawragene nangbo? Khangdi aigi sase ngasi khujam haidokpa thokpa matamda kanagumba mana tung thangba saruga somsida inarakpagumna tawi. Hai kari watano ne nangbo? Tung thangba saruga sida inarakpagum tawi aisi nati laigi tingi matangda ama oiribra. Khangdi laigi tingi matangda oidoribra natragana karino ai sase haifam tawpham khangdaba ama itauk tawi. Era kaisoira moida nangi wakhalna pangkhangda khanjilaga ubo oirambasu yaida. Nati nahan makhaiga imai manade aigi sase kainomadi itauk tawi. O yare ngasise nangi wakhalda kainomadi itauk tawba male yare sak chanaba tawrasi loiraga. Asi hairaga mahaki nupa thoibana Rani da hairai. Rani su sagado prap loisili aduga chanaba haidana tawrakle. Asumna sak chathoklingai matam aduda Rani gi mahaki na kongda tabada yamna hainadraba khonjel kaya marom ama masa mathanda taba horakle. Aduga mahaki natona sida pu masagi manam asisu phajana namba horakle. Asumna pu masagi manam namba horakpa matam aduda Rani mahaki masase karino haidana wakhalda sukhalle. Rani na ish kainoda apu masagi manam asi aduki matik yamna nami basina karigino sibo haidana Rani mahaki wakhalda jaja yamna khallaga apu masagi manam asisu mahakna namba horakle. Sak saringai matamda apu masagi manam asi namba horaklabanina masasisu thuk laure. Aigi natona se karigumba amadi tawresya. Apu masagi manam asi aisu isase. Namai basi kaidanoma apu masagi manam asi apumba amadi lefamdi thoida. Haidana sak saringai matamda apu masagi manamdo namme haibado haibasu ngamdre. Rani na natona sisu nungai kidreda. Ai buai ginu pasida mutang hairaga yengsira. Tabro magi nupa thoibana kaidore natona si apu masagi manam ama yamna nammi nangbu nambro. Ai di apu masagi manambu amata namdeda kadaidagi apu masagi manamno khangdi aigi natona si apu masagi manam yamna nammi. Hai aidi karigumba amata namde. Faresi adudi akhoi chak chaba silosinaba tawrasira. Chak chaba silodringai da losiladi nang supura berane. Aha hoini ai sasi gyan ge imang mangida. Tasena Rani mahaki masasi gyan ge imang manglaba haibadu oirabani. Maramdi ngasai mahakna ukiba mayam singado mahaki masada khaji hainadabadi adumak phawi. Namlaiba manam singasiga masigi matungda Rani mahaki masasi sak chaba prap loisili. Aduga sak chaba siloisilaklaba matamda khut hamdokli kolik phengnaba haidana tawrakpani. Rani gi nupa thoibana hai sagasi sabudi loire babu hayang gyan tana phengba yadabro. Lukhak namsilaga thambasi nungaiti phengdo hobana phai. Adu oiragana ai phengbiro oro nang nungaitragana yanida ai kasu tawdi. Asi hairaga Rani ado mahaksu wari mayam ama wakhalda khallaga mahaksu damak tumina lei. Rani mahaki masanupi sana thoidusu imungda damak sangduna laikhrabani. Rani mahakna kolik phengduna leiringai matamda Rani gi tung thangba saruga somsida mahaki masamaduda kanagumba misak amana tap launa pairaga haigalakpagumna tawi.
Rani ki wakhal da khaluri basina mahaki mapuroi bana haikalakpani haidana wakhal khalui. Rani na as angang masagi mongda tawbirak anu bakit. Asumna leijarabasu tungthangba saruka somsidagi mahaki masamase kanagumba mana phat launa haikalakpagumdana adum phawi. Rani na karino haidana mahaksu mamaya se falai tholaga yenglumani. Asumna yengluba matamda kanagumba matasu leiramde. Rani na kainoda tunglai tholaga yenglubadana kanagumba mata leiramde. Aduga hojik ngihaktangi mamangda tawribaduna kari. Asi haidana Rani wakhalda jaja yamna khalli. Kolek singado prap hengba losilak sakki haidana hek tawrakpa matamda makoigi letringi hek maning thangba sarukadomduda kanagumba misak ama leiribado Rani swaiphet urakli. Letrin thangba maike somaduda kanagumba misak amana siaptha dana Rani mahaki masada yengbagum tawraklibado Rani mahaksu uraklabani. Rani na aada leiri se karino sibo mi natro mani mini maya si sumayak singno uba phangde. Asi hairaka nupi gi saban malaba nupi ado. Rani mahang uriba letrin thangba maike somda tapna adumak sangki. Rani su karino haidana mahaksu wakhalda haipet khanjanai. Aduga letrin thangba maike somda prap sangsilaga yengluba matamda kanagumba matasu leiramde. Rani masasi ingangakle. Rani na kainoda aibu isasi ingawrida. Onthokpani. Asi haidana Rani mahaki wakhalda khallaga leiringai matam asida Rani haidana wapal thangba maike somdagi mahaki maming asi kaubugum tawrakli. Kaurakliba khonjel adusu Rani mahaki masasi tarakpa matamda hainadaba amadi phawrabani. Mahaki nakong asida kanagumba mana Rani kaurakpado mahaksu adum taba leiba ngamaktri. Masasi ki thikirum tawraga kolik singada prap samsilaba matungda mahaksu adum prap sangsilai. Asumna Rani na sangsilakpa matam aduda mahaki ming kaurakpa pungnamak singado karigumba amata hek takidri. Rani mahaki masasi aphinga phayoina mahaksu kolik singado thanamlaba matungda mahaksu prap sanglai. Mahaki nupa thoibana mahaki nupi Rani iping na sanglapa matam mado maduda thoibana hai kaidawrage nangbo aigina ko ngasi ta haidraba khonjel mayam ama yamna hekta tarai. Hai nangina sasi ngasi kaidawrage ha ngasaidagi nangina sasi ta haidraba khonjel amung tai hai aduga muksu namhaidaba manam apu masagi manam yamna nammi hai madugi sumathakta nang singa saisu kai keno kharasu yamna tawina haiki wadaina. Asingbani haiki sasi ngasi karigumba amadi tawre yamna hinadi. Hai nang na hinadribado nangi wakhalda saning sakhoi tadaba ama leiraba male. Kari saning sakhoi tadabano haidi sasi ngasigi kasu thoidokpa amata tawdena. Hoini kasu thoidokpa amata tawdragasu nangi na sada saning sakhoi tadaba akiba amadi leiraba male. As khangdeda aigi sasi pangkidaki kigano akiba haiba sina nangina saduda lairabadi thaba ingkhang tawba matamda nangina sadi ingtha tapthana tawba amata yaroi. Ado aigi sasidi adum kiduna laire kamaina tawsaibano. Kiba phanaba wakhalda kasu thoina su khanjiluba tawruno khandaba yaroi dawri aigi sasi pangkidaki kaigino khangdi. Hoini ngai haktangi matungda makhoigi maning thangba saruka somsida kanagumba misak amatu singkhibagumna makhol khara su tarakpani. Makhol singadu hek tarakpa matam maduda karino haidana masada haipet khali. Kainoda tung thangba saruka somsida kanagumba amatu singkhibagumna makhol khara taraklibasi karino. Asi hairaga tung thangba saruka somsida makhol khara taraklibado makhoi ani thoklaga yenglusi haidana thoklaga yengloi. Adubu karigumba amata leibudi uramde kanagumba misak amatu singkhibagumna makhol khara tarakhibadusu wakhalna oiramgani hairaga thoiba mahaki wakhalda khalli. Adubu ngihaktangi matungda tungthangba sarukadomda hauriba wapal mayam singado fere haiba makhe nomba horaklabani. Asumna nomba horaklaba matam aduda thoiba mahaki wakhalda nuksin oiramgani haidana muksu khalli. Masigi tanja asida tungthangba saruka somda hauriba wapal mayam singado
chop chop lauba makai yanthadbagi makhol ama taba horaklabani madugi makhol sing adu hek tarakpa matamda thoiba mahaki wakhal asi karino haidana muksu khali wa huran baga laklaba jala wa huran badi lapham thokte da aduga karino tarakliba makhol mayam sing asina laika gi nisha saba sing mafam jaga asida laaga wa hurali bai badura madu shu tofam thokte da madu tofam thokte hairaga wakhal da khallaga leirami asumna ngihaktan gi matungda thoiba amadi rani prap sangminarakle masadu su kamba makhe adu maktum thari rani na handa marak tawra iba mo matok singasi aidiam na singnai hairiba siniko nangdi kari singnai ba khangdi aidi shasiam na singnai kisuyam na kije henjina su wakhal se pangkhanda khanjingumsi lai gi tingi thabak ai ba se thana ngai matamda panglai leibai gi wani hojikang gi matamda dia si gumbagi lai gi tingi thabak asi pakna leitrabani as nangna dia du hariba lai gi tingi thabak asi ai di onthona thajata bu sungamdi hoyare si tumna ba tawrasi asi hairaga du maktum thakre ngai haktang gi matungda rani mahaki masasi tum thaba yada dum tumina leirami rani na sum tum thaba yada leiringai matamda mahaki manau nupa ratangi kada murum solaga kana gumba misak ama leibagumna wakhalda su phaurakle rani na ratangi kada gi murum solai basina kanano haipetang sanglaga yengusira sangba yade inau nupa ki kada aina hekta sangba haibasi yaba nate adum tumina leiragi asi haina leiringai matam maduda murum solamba khonjel sing adasu sap laun hekta lepki aduga ratan mahaki masasi kanagumba amaga wari watai sanabagumna ratan mahaki masasi murum sonba horakpani asumna leiringai matam maduda ratan mahaki masada kanagumba misak amana pop launa thabagumna ratan su masasi chaina khol khara phawbagumna ratan su ayo hairaga leirami masigi tanja asida ratan asi ayo hairaga leirisi haipetang sanglaga hangubana phanida tabra moitamo asi haina mahaki nupa thoibada kauba matamda thoibana hai kaidoragini nangbo tumbaga mata yadrabo tumbaga mata yadraba haiba aigi sasi sigi inau nupa ratanna leiriba ka asida masidai karigumba khonjel ama taraklibasi inau nupa ratanna simina phubagumna sena khol phawbagumna murum solibasi haipetang sanglaga yungusira hai sangsilaga yungu baibasi hoi la yungsila asi hairaga matai manau ani khak prap sangsilaga yengba lai asumna yengba hek sanglapa matam maduda ratan mahaki masasi su kamba makai aduma potharami ratan gi mayamba thoibana harai hai karigumba mata tawsu taramdana nangna taraiba khonjel mayam asibu karino asai khangdi ai ngasigi numit asi gyan ga mata taba ngamdre gyan tadabado na sada henjina karigumba khara khalle adunani lawsi gyan tana tum thanaba tawrasi asi hairaga rani amadi thoiba tum thanaba haidana thawkhre nonga laklaba matamda rani mahaksu seng khaiduna dumak laibani yum thangna badalai jiba babu mahaksu hek thorapa matamda haibadi rani ne tholapa matamda babu ga misana rore babu odo yamna hainataba mieng amada yengduna leirami babu gi mieng adu hek urapa matam aduda rani mahaki masasi yamna hainadrabani rani na kari alno sina mieng na yengam isum kitreda khura babu sina makai ga iman manada bathaudo kaya maromama tawrabrane sibo haidana wakhal khalli asumna ngihaktan gi matungda babu sumahaki nupi memsana kauraga imungda prap sangkre babu na hai kari amuk tawrage ne ho aise thabaka masaki paisa kita pirao ngarang na handa lupa songa pi khibadai ne kadai dagi lupa songa no lupa sama khaktani sengwan ba khotpa ama ma tawbada loina loisingkhre
पैसा से खजिक खजिक सिजिन्नरबदि खरसु फगदबा से अदो नसानुपादी खंगदे सक्सानब लई हाइब्रा नोंफुंग गानबदगी अदुमक सख्रबनी नसानुपानीना ग्यामेंगा मत तादे कोच चली ngarang na handa su form fill up ki taunabani haidana paisa lawkhibado madubu loikhraба jala khangde nasanupa mama lobado koisa chali gyamenga mata tade ai loba kaide hairakanuda nang lobagi natro koisa chalibado o yare nangi wampham thokpa siangado waluro yare asi hairaga mahak sodu maksakhi haibadi mahaki nupi memsa sodu maksakhi मेमचान हेक थोखिबगा बाबू सोमुक महाकी मियंग फमदो येंग बहरकले तसेंगना हायराबदा रानी दी महाकी मसासी कया हाइनद्रे रानी ना खुराबु करी लैरगे बाबू सोदुम येंगदुना लै ए करीने केसिदि खुरा बाबू असुमना कौरुबने बाबू महाकी मसासे खरा खंप्रे खंगना हा इबेमा करी खुराना मुना यंगबिरिदुबु करी लैरगे हाइबनिदा कैसु थोइदोकपा लैतेदा आइदि ngasai makhai कावबु कावथोरे आइबुंगो थोइबा लैब्रा खुरा नसानुपादि थबक चथोखि खुराना मुना यंगदुना लैबदुदा आइदि कनादा यंगलिबनो हाइदना वखल खलुराबनि कैसु थोइदोकपा लैतेदा थोइबदो लैराबदि वरि वताइ खरा सानागे हाइदना तौबनि खुरा नसानुपादि होरेन हंजलाकनिदा होरेन हंजलाकांदा ओइना वरि वताइ सानरो होय आइदि नखोइगे लुहोंग काइहोंबदो मथंगी थादा ओइरिब्रा नत्रगना करंबा थादा ओइरिबनो हादना इसी हंगे हादना तौबनी कुइरे थबक से अमगा चथोक खोतोक तौबसिदा इसु इसासी नखोइगी दंग हाक्तंग चंगलक्के हाइबो फावबदा ngamdrabani asi hairaga babudo wa nganglaga dumak sanglai रानी दी महाकी मसासी हाइनद्रे रानी ना ए वा nganglaga dum changlaina इबेमा फिदादी कदाय फिदादो तसेंगना थादबनी फिदादुम हेक हाइरकलबा मतम अदुदा रतनदा हाय इबुंगो रतन खुरागी फिदा मत पुथोलो रतन जु पुथोलाई रतन फिदादो पुथोलप मतमदा खरा खौतकसाय बाबूना रतन नंगदी लुहोंग खोंदोंग दरोबनिना पोसे लाइसिंबा खोसिंबा तौबा यारामनिने होय खुरा यादी याराबनी तसौना सुयामना कन सेंबिरी फै नखोइना पुंसि नुंसांगना नुंगाय याइफबा मोंग अमदा लेहौबदुनी आइखोना येंबा पामलिबसी फरे नयाम्बा गवरी वताई कैगुंबा खरा सानागे हाइदना खुरासे लाकपनी नयाम्बदो लाअमद्रे हाइबदी थबक हंजिलमद्रे खुरासु सनबा तौरगेको asi hairaga adumak sakre babu ne hek sakhiba matam aduda ratan hairai sakta asi nusi khidreda aitema kai haramino kai swairam dida ai suhainadi phida ga mate hek thadrabani ngasai makhadagi aingonda dum munna yingduna leirabani aduda aina khura kadauba yauragi haidana hek hangluba matam aduda nangi nupa leibra thoiba leibra wari watai khara sanagi luhongbana kari matamdagi kari thada tarabano haidana hanglambani asok jamna nakna leiraga nongmata su hangdaba aduga nupi mathanda khakta leiramani hairakanda laiba oire masigi maibasi mamang thaki matamdagi hona khara su chopani aitema khara seksiloko nupi diamna sopa maibasi khangida itemasu phare nang thaba sakadaba leibra aitema थबक तिंग सिगी ओइना सलारोगी इतेमदी मिगी अतै थबा इंखांग सुबा सकदोरिब्रो आइसे मखा लाइकागी लौ लिंगनबा अमुता कुम्मो हाइदन हाइरकपनी कुमुद्रगदी बुंगो नंगी लुहोंगबदसु पैसा खरा संगदबसु लै होइतेमा आइसु आइगी अंगंबा कैकेनो खरा तौरगी तजौगै तैमगना थबा इंखांग सुदुना आइगी लुहोंगनबगीदमक्ता मरांग तौबदो आइसु येंबा ngamde हाय सिदी अखोइगी तौफम थोकपा थबकनिने नंगना मदुदा वाबियो हाइदे येंगो बाबागै मागा लैत्रगसु नंगसे अखोइगी सा सकना दुम नंगसे लुहोंगदोरिबनी
wakhalda phatta phattaba mayam ama khanjinganu ko phatti hoi tema itaimaga ta chawga leibagisu aisu makalam ne hingba ngamlibani itaimaga ta chawga hek leitaba matamda imung masi kari goigadoribano haifam tawpham ga amata khangba janati asi hairaga Ratan ado mahaksu imungda du maksangkhre ngai haktangi matungda makhoisu thaba inkhang ama taunaba haidana marang tawrakle haibadi mayambadu sulakle aduga Ratangi mamanaba khara kauraga mahaki sunu haigadaba khara lei haidana sunu hainaba tawrakpani matai marani di lobukta du makumkhre migi asumna sunu mayam ama haiduna leiringai matamda Ratangi mamanaba amana hairai Ratan di lohongkiba matamdagi hauna nupina soidana ngamlagadabani pakhang laisabi oiringai matamdagi hauna nupina dum ngamduna laabani ayungai nupi thiraklaba matamda su dum ngamgadaba leire bunga nupina ngamba haibase se nangsu ayungai thirakanda soidana khanglakani nupina ngamba hairibase phattaba thabak tawrasu haidi nupiduna phattaba thabak taw haidana insilabasu yaba nupaduni adugane thaba inkhang ama tawthok tawsin tawnabada nupina ngamba haibadu madu yadi ko madu aina su yadi laina su yaroi khangjari bungo madho khangjari ayungai nupina dum ngamduba leire nangbudi ai khangabani asi hairaga makhoisi phagi jugai tawna dana makhoisu sunu adu duma khaiduna lei masigi matungda numidangi matam yorakle makhoisu yen thongba sakhi si haidana Ratana yen thongalaklabani matai ma rani sumayumda halakle thaba inkhang surubagi khara suwabaga rani do asumna swairai mahaki nupa thoibada aidi ngasi se thabak su khara warubaga isa se kaigino khangdi isok thai na sadu sok tharabadi mahi mana kaigino khara chaba thakpa tawbana di phabani sak loiraga gyan tan oina sarageda angang singa siga hoi phare asi haidana mate manaw ani se wari watai sanari mamanaba singadusu nokhedana Ratangi mamanaba singadu tawduna leire mamanaba amana maning thongda khusam ge haidana thokpani maning thong adomda thokpa matamda nupi amagi mitamda saptingba makhai lepaga leirami madu uruba matamda masa se khampre khangle aduga swai lawba phauraduna mamanabado khanglaw lawrai asumna lawrakpa matam aduda mamanaba tai leiriba singadusu kaidoba yaurage haidana prap senthoktuna yengloi mamanabaduna sigi letrin leiriba maike sumasida kanagumba nupi ama leiramle nupi adu aisi kananu haidana yenglubada aisi hojikidubu mangla taibangla ai gyamenga mata tadre mamanaba tai leiriba singaduna nokpunoksilai ai yare nupi phangdabanina seran turan uri oiramganine ai hojikidudi tasing ai asengbane hojikidu nupi phangdabagi uba nate asengbagi ubane asi haina hairakpa matam aduda Ratan mahaki masasisu karigumba khara singnarakle Ratana itaw lawsi khara thuna sangsilaw oida padaba kaisu leiramoida nangi wakhalda pangsa sagalaga uboiramba yai itaw hajikidu boygi wakhalnara natragana karino ai gyamenga amata tadre lao yare lao wakhalna pangsa sagalaga uboirangani aikoi saise kaisu tawdabani asi hairaga Ratan amadi mamanaba singadu sangsilakle hauzik ni haktangi mamangda khangkhiba mamanabado mahaksu wakhalda jaja yamna khalaga sangsilai mahaksu masada khara kirap tawraga dumak lakpani Ratana se saga se gyan tana saraga hayeng amu thabak kaikeno khara su tawsi hayeng di thabak su khara yami Ratangi mamanaba amana itaw hayeng se mu kai tawsai ribano hayeng se sumang asisu kaikeno khara plaster tawgada basulai madugi sumathakta asaigi songiba mayam singasisu kara kakthapa khutapa mayam ama tawraga kakthalaga singdok khutokpa khara su tawsi natragadi mafam jaga si songlaga leibada khullaika gi miu sing tinnarakadoribani yengba matamda yamna nungaiti aduginida makhuisu hoi haidana yari masigi matungda makhuisu mayumda loina hanakhre sak saba toklabanina kolik sing adusu makhoi mayamna sarambagi kolik sing adu phengdoknaba haidana rani sumhaki mahaki kolik phengbang madomda lakle
Rani na kolik phengduna leiringai matamda mahaki nupa thoibana tholaaga sumna harai. Aidi ngasai kaubu kawi. Masidai sida leiriba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯛꯊꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯁꯣꯡꯍꯟꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯆꯪꯕꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯋꯥꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅꯗꯅ ꯁꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ, ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯍꯣꯏꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯥ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯗ. ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯕꯗꯁꯨ ꯍꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯟꯊꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯟꯊꯠꯄꯗꯣ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ "ꯑꯁ, ꯂꯛꯅꯔꯅꯨꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯡꯐꯥꯡ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ khara phanglai. Ranina khaluribana mahakina pana pairaklibra haiduna wakhal khalui. Ranina "As, angang singuraga karino, yari, yam khalakanu ko." Asumna Ranina hairubani. Adugadi kanagumba amata mahaki tung thangba saruk odomda pairakliba misagado. Mahakna hairakliba pumnamak singado karigumba amata tadabagumdana adum tumina lay. Rani mahaksu karino haidana tung laitholaga haife yenglubani. Asumna yengluba matamda Rani mahaki masasi swai lawi. Mahaki tung thangba saruk odomduda nupi amana maya ihi hikatuna Rani ki lengjum maduda tap launa paiduna lairambado. Madu uruba matamda Rani mahaki masasi khangki kiraga mahaksu yamna kana lawi. Asumna lauraga Rani mahaki masasi adumak lekthakre. Rani na laurakpa makhol sing adu hek taba matamda masimana onido prap thoraklei. Aduga kedoba yauragi haidana yengluba matamda Rani mahaki masado gyan manglaga laimaida tarami. Rani na laimaida hek tabadu uba matamda Ratana "Tamo, itay masi pusindaba yararoi. Tamo na mutang thanglaga pusilo." Asumna hairai. Thoiba na thanglaga pusilai. Imungda hek yauba matamda Ratan mahaki masasi kibana su thak niklei. Tasing na hairabada Rani mahaki masado mami manang ngorong ongkhatuna lairabani. Ratan di maitai magi mataudu uba matamda Ratanna "Tamo, itay masibu lagi nungsikumba sangliba haibaduro." Ratan, khangdi aisu." Asi hairaga lairami. Ngaihaktangi matungda Rani mahaki masasi murum suolaga mahaki yenghaidaba mieng ama yengba horakli. Haibadi mahaki masasi yenglaga murum suolaga yamna kijaba mieng amada yengba horaklabani. Madu yenglakpa matam maduda Ratanna "Hai, kaidaurage ni nangbo? Ha, kaidaurage?" Asumna hanglakpani. Ranina "Ay mi sanangi. Migi ngaksam I thakningi." Asumna hairakpaduda Ratanna "Hai, kadaidagi mino? Mi sanangai amata leti. Nangbuna sado kaidaurage?" Ay mi sanangi. Asi hairaga mahaksu masasi laidana misagi haidana yamna kiba saktam amada yamna kana lauraki. Asumna laurakpaduda Ratan mahaki masase khamprai khanglei. Aduga piklibi masanupi haibadi thoibagi masanupi Sanathoisu kiraklei. Mama aduna yamna kana laurakpaduda maduda thoibana hairai. "Hai, chalo bungo. Sigi lairiba
sigi makhada leiriba selungdo amta koro chalo masigi matungda Ratan adumak prap prap sakre Ratan hek sumangda tholakpa horakpa matamda mahaki tung thangba sarugado amda kanagumba misak amana inarakpagumna makhol khara sutarakpani makhol singado karino hadana Ratan mahaki masasi tung laithoktu yunglu adubu kanagumba amata leiramde e kainoda tungda laithoktu yingluba matamdana kanagumba amata leiramdaba aduga aigi tung asida natara iba khonjal sing asina karino haidana Ratan ado mahaki wakhalda khali asuna selunggi manak tamna sapa matamda nag yekta horiba uwa mayam sing ase phere phere hairaga Ratan mahaki masada ki khang mayam ama nanghalakpani adubu Ratan nupani haidana mahaki masasi tungmang yeng dana dumak sakle adubu tung thangba saruga somsida kanagumba ma question sialaga leibagumna tawraklibado mahaksu prap prap mamai laitholaga yenglubani mamang thangba saruga somsida amuksu mulai thoktu yengloi maning thangba saruga somsida kanagumba nupi ama inarakpagumna tawraklibado Ratan sumahaksu aipe yengluba matamda khara laptakna nupi ama satlibadu urakle Ratanna ish mata amani nasidi ai kitang thuna salhodaba yaroi dawri haidana prap prap lakle selungi mayumda hek yoba matamda thong thillaga kaure selung adusu kanano haidana hanglai selungda mamai Ratan ne hai ibungo Ratan kai dawre nang dia asuk thenglaba matam asida mama itei mado kaino mata hore mama da muktang yenghanja ge haidana aise mama gi manakta lakcharibani mama hoi asi hairaga thong hangdorakli aduga ngi haktangi matungda Ratan amadi amaiba selung prap prap lakle selung ka Ratan ga lakpa matam maduda nagyek thangba saruga somsida makhol aduki matik yamna tai aduga tung thangba saruga somsida su kanagum nupi amana law khungduna tawbagi khonjela sele palaitana tarakpani maduda selung hairai ibunga nakhoigi yum madudi kanagumba misak amana posiam tawsilaba mali amangba posei khara leiba mali salaga yengsi aina phanglaiba sahum sinadi nakhoigi imung ado kanagumba khut khara sangle ai khangi mama khangdre luhongba mayana goisilakpani itei madusu aikhoi mayamna saba thakpagi kolik sing ado phengdokya haidana itei madu thokibani yamna kana lawrakpaduda tasoibani na thoklaga yinglubada itei madu phibam amma ita taramdre salaga yenglaga khangba haibaduni asi hairaga Ratan amadi amaiba silung laklei thongal hek yoksilakpa matamda sahum khara phangba horakle selungna pot asidi yamna kanba pot ama tharakledana maike soma sidia haidana Ratan mahaksu masasi ingangakle selungna yengba matamda yumthangnabadu haiphet yengi adubu mahaki masasi hana layengdaba yaroi dawri haidana prap prap sanglai aduga somdana maiba babu ado mahaksu masasi adum tumina leirami mahaki masada kanagumba ama lae haibagi sahumdi phangi asumna sahum khara phangbaduda babuna layenggadawrena phanba yaroi masi kanagumba amana yengba taraga su phaba yaroi asi haidana asumda mahaksu prap prap thoklaga maning thonglomda prap prap thoga mahaksu masilda murum solai asumna hek sonba horakpa matamda rani mahaki masado yamna kana law khongduna tawrakpani makhol sing adu hek tarakpa matamda makhodi aduki matik yamna kire selungna hai makhong makhod asi phajilo aduga mantra khara solaga mahakna saningba thakningba sing adu thadokraga phabra yengsi maduda phatra na hena sathiba mongda leyengba tabani asi hairaga masilda murum solaga mantra khara solaga mahaksu layengba horakle asumna yengba matam maduda Ratan mahaki masasi su pangkita kirakle Ratan mahaki masasi tu yamna sunglabani ngai haktangi matungda yengliba pumnamak singasi khara khajikti nemtharaklabani selungna magi masada sanglibasi laigi yamna akanba posak khara tharakle asumne khairakpa matamda thoibana oja tharakliba kanana oikadoribano sibo ai ka yengthinaba midi kanagumba amata leite
Nangga yengthina ba leitragasu nakhoi gi imung yumbana si khara kalakpa mi yawi. Nangi yumbana si kalakpaduna ngasi nangi imung da tarakliba dasasi masi wahelakpani. Oza, hairiba sibu. Yumthangnabada leiriba babu asi araiba mi nate. Masi aina panghaida haijamba yaba nate. Masi khara sekselo. Nakhoi gi imung asi mahakna karigumba khara tawraklabani. Ha. Khura babu nabu. Asi hairaga ngihaktang adum mangduna lay. Ngaihaktang gi matungda babu sumahaki masada yamna kina karigumba khara tawba horakli. Tasing na hairabada paisa sing asi mahakna loktoki haidana khalubani. Adubu nauna yengthoba matam masida haibadi selungna yengthoba matam masida mahakna tawriba pumnamak sing asi khangkhre haidana mahaksu wakhalda khallaga matha yamna sarakli. Ish, aingondda amuk laihan halabadi kamai tawni sidi aidi lai losinbasisu haitri. Haidana babu adu wakhalda khallaga dum lairami. Laihan hansi haidana ratan hairakpani. Asumna laihan hankre. Laihan hek hankiba matamda asomda babu mahaki masasi waning saninba phauраklaga makok ngaurakli. Maning thongda tholaga tap taba makai ori. Laihan hanbasu loire. Aduga makha tarakpada kasu thoidokpa amatasu tawraklaurai haidana selungdo du maksakre. Asomdana babu mahaki masasi ona thoina wahana khangli. Nonganba phawbada khangli. Laigi tin mayam singasinasu mahaki masada kiya khang mayam masi hekta nang halakpani. Madugi tawrakliba mong mataw singado babu mahaki masasi su khangi. Aina tawzaruba karamagi pholaibado madu oireko. Ay siwana khangba tarabra. Asi haidana lairami. Nonga laklaba matungda mahaksu masasi mahaki nupinak phajana pusilaklaba matamda mahakna tawzaruba mapapki pholado mahaksu mapunsi chukpa masasi singtheklaga dumak lairami. Aduga somdana kasu itaw tawdana rani hoigi imung asi sunungaina dumak laiki. Ratan sunungaina luhong khongdongba tawduna nungaiba yumban bunsi amada khongdakhre mahaksu. Wari asi matang asida losinjare. Wari asi nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramu haiduna haijari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjaragi. Mathangi warida mu hana thengnarasi.